Buenas colegas, amigos, ¿cómo andan? Bueno, en este video le traigo este lavarropa, un Dream Blue 6.8. Está haciendo un ruido al centrifugar. Cuando subo las revoluciones empieza a hacer ruido. Ya le revisé tensores, centrador de tambor, igual hace lo mismo el ruido. Ahora lo estoy probando y va a empezar a hacer partir una ropa. ¿Se escucha el ruido? Eso de con ropa no hace ese ruido, pues. Cuando no tiene ropa, no hace. Bueno, voy a proceder a desarmarlo y vamos a ver qué tiene. Va yendo, va yendo. Y bueno amigos, acá ya tenemos el tacho afuera. Este es su motor, correa. Y vamos a proceder a desarmar el tacho.